Nah, sekarang ini kelompok pertama. Jadi, engka metto tau tu lino metto meni bawa nalalu. De metto na napikkiriki akhirat, Pak. Dena. Lino metto meni bawa pekko carana usogi, pekko carana saya bisa jaya, pekko carana saya bisa banyak ini, pekko carana saya bisa menguasai. Itulah kelompok pertama. Nah, terus kelompok dua, engka to naseng Nabitta kelompok dua, iyanaritu wabtaghi fima atakallah daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, bokongi memenni alemu untuk akhiratmu, naiyakia aja mallupaiwi linota. Ede. Kelompok dua iya. Jadi engka to tau nalellung metto, napo nomoro siddi metto akhiratna. Naikia de nallupaiwi linona. Bettuanna nangnge baca, iya ko tudang-tudangi de gaga nataja banna tu ri wettu. Iya nangaji masigi, paja kasi makkalawa, engka lo masigi sapu. Iya, de metto na gaga samanna de na gaga angkatna lino, iya na mangaji masigi, na banna tauwe, samanna de gaga angkatna lino. Nasoro maneng lo mode, meka lo masigi sapu iya. Okkoi bottingnge, iya na battawe, laba kaya Pung Aji, kalau masigi. Engka to ro ka biar Pung Aji, loroni nasa, baja pasija itu. Engka to makkoro. Itu. Ri sesena pabbirjang sekarang, no mementingkan akhirat. Segalanya tidak bermakna ketika azan dikumandangkan. Engka metto tu, Pak, natajeng metto wettue, samanna masarai narekko de nassempajang berjamaah okko masigi. Natajeng wettue, magi depa nabang mangaji masigi, tette 10 ni je. Engka toni makkeda, "Kengar si lo pu imatu. Kengar si lo pegawai sara itu, hei, mate lampui." Oh. Coba, Pak. Biasa tu idi pabberjamaah ko to moto subuh, depa narita jangnge, dega mennu-mennu, tappa maselaki. Muhammad i. Laba subuh e. Sekali narita jangnge, la, nappi setengah eppa. Wih, tappa mario kitu, Pak. Jadi engka metto to makkoro, iya ko engkani tabolai iya we tajengi wettu sempajangnge, taparake madeceng Bapak Biang hadir. Itu sudah dua rahmat yang luar biasa yang Allah berikan untuk kita. Naikia de namuttala makkeda, iya ko engka to lellungi lino, de namerre gaga, ilellung lino, naikia aja sana akhira aja mallupai linota. Iya napuraki massempajang, tolong sisappa dalle. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki si pada nappitotorengngi siruntu-runtu, maddeppu-deppungeng ri bola mabbarakkae, de laing akkatta sangadinna baliwi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, yakni salat maghrib. Dan alhamdulillah, mammagi-magi engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta maneng, ilolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta, sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Orang hidup dengan berbagai macam harapan. Ya. Orang punya harapan yang berbeda. Ada orang hidup di dunia ini hanya berharap untuk dunia itu saja. Bettuanna lino metto mani nalellung. Ya. Engka to tau tu ri lebo'na tanae, ya, mereka lebih mementingkan akhirat daripada dunia. Bettuanna nalellung akhiratna, nekke de nallupai linona. Itu. Engka to seddi kelompok berharap mendapat bahagia dunia, juga berkeinginan bahagia di akhirat. Jadi, tellu rupanna ye tauwe punya harapan yang berbeda. Nah, kelompok pertama, makkeda Puang Allah Ta'ala nakurangnge, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka tau millau doang, e Puang, tarengnga kasi'na decenna lino. Naiyakiya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, degaga abbagenna matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Niga na iyewe to engkai lellung potti lino. Naiya to lellungnge lino nallupai ahera, itu sudah menjadi kecanduan. Iyako kecanduan ite siba lino, marejjingi pengajari. Malah kalau dinasehati justru menjadi penentang besar. Pada-pada to nacandui pelo, tabe paddi, idi pappelo e. Iyako nacandui te pelo, muacciangi mappelo, mallagaki. Iya. Jaji mappelo i sappo kerete mate. Nasa mappelo matukki, mate matukki, de tu mappelo mate matukki, lebbi mappelo i lettu mate. Kero macana. Iya, turingka macana ero, turingka lalenna. Kenapa orang kalau sudah kecanduan dengan rokok? Pada-pada tauwe narekko kecanduan siba lino, ketika dinasehati justru menjadi penentang. Made massempajang sappo mate tau itu nasa, niga mitai. Engka naga naseng tau mate lisu maccurita, makkeda maga koro, de'pa gaga. Jadi mapeddi bammi ati itu ipangajari ko nacanduni te lino. Susah dinasehati. Mereka justru lebih hebat bicara daripada kita. Iya. Nah, pada mutu dipassempajangnge. Iko to lo terus sipulung-pulung ko tu pakkandang bolo rondangnge. Hati-hati ki, iya ko laletami ko tu nalimai tauwe, napanrasai ki tu. Iya. Alaletami mabbicara sempajang, lima penentang. Ai, de, salah cedde nala tokki. Gitu. Mika jadi sappo elo sempajang, muli bangami di suruga. Ya muji naseng taliwa-liwa. Apa kurite naseng bateng massempajang mapeddi matokko naidi. Ini terkadang muncul. Ya. Jadi, iya ko nacanni te lino, Pak sekalian, yakin dan percaya, susah sekali dinasehati. Bahkan matanya sudah ditutup oleh Allah dari kebenaran. Matanya, telinganya sudah ditutup oleh Allah dengan kebenaran. Hatinya pun juga sudah ditutup oleh Allah dengan kebenaran. Artinya apa? Ipangajari de napangajari pada-pada mui naseng Puang Allah Ta'ala. Oke. Nah, iko mabbicara lino ki sini tomatoa bikin kayak tadi. Niga nalellungi lino lettu makkukkue nadapi. De'pa gaga. Dunia ini semakin dikejar, semakin lari. Iya. Apalagi makkukkue, Pak. Dunia sekarang ini semakin tua, semakin menarik. Pada-padai naruntu'i Nabitta wettunna lo mammiraje. Engka to naruntu Nabitta tomatoa liwa ballona. Maga taseddi ko tomatoa iruntu maka ballo. Mae mompa gincunna. Purana naceko annina nappa napammodele campong. Itu campong luttu. Nappa mawese kiri kanan macella kue. Idi mani pikkiriki matu ko lettuki bolata. Itu pasti menarik, Bapak Ibu yang hadir. Sampai-sampai makkeda Nabitta, "Man haula'i Jibril?" Akkaliberekeng aga siji iye, manengka ji tomatoa makkuewe liwa ballona. Apa jawabannya Nabi? Makkuniro matu ummatta Muhammad, lino naloi, semakin tua dunia, semakin menarik hati. Inilah sekarang, Pak. Iyana de'na makanja teppetta makkukkue, Pak, maliki, apalagi tu mega paccucu. Tuh. Mega paccucu ke ja tuli monro-monro makko tu kere sogi manenni, mellini te oto, tuli monro massempajang, massempajang, mabolo linro di kamar gaga. Iyana paccucu bahaya. Jadi kalau orang sudah kecanduan dengan dunia seperti itu sekalian. Jadi iya lino iya, Pak, inna de'na makanja teppa e, marommoki mali, upoda memenni. Iya. Ustaz lagi menderri marommo mali. Dunia, Pak, luar biasa. Ya. Tapi ada pesan-pesan saya dapat itu. Siapa yang mengejar dunia pasti dapat. Tapi kalaupun dapat, belum tentu banyak. Tapi kalau banyak, itu belum tentu puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Isalai Pak lino. Makanya nappagurung anre gurutta makkeda, iyatu ko lino, sining tomatoa malebbi kengke hadere, de namarigaga lellung lino, nekia aja mallupai ahera. Iye. Nasaba lino iye paling lama kita hidup 70 tahun, Pak. To sukkuru ko irapi 70 taunna. Iye, namo tudami iye ko bolata manawa-nawai, nawa-nawai maneng ero tu puri sibala, sibaka biasa anu massikola lanynya'ni. Iye, situdangengka massessa sikola nggak biasa lah mate toni kasi. Pasti saja ada kita dapat seperti ini. Kegani biasa tewi siba massikola, kegani ambotta, kegani neneta, kegani nenena neneta, semua kembali menghadap Allah. Iya, iyana pentingna, Pak, tollo marengka-rengkalinga. Sisala tu ko tollo marengkalinga sibako de. Iya. Marommo tu maliki, Bapak yang hadir, awalnya ahli salat berjamaah. Tidak lama kemudian tuli terlambat ni. De nametta matu, taddeini. Lanynyai. Magi sappu tu ditu mabbere jama nasa, okko bola jaji mato. Nah, de nametta matu, paje massempajang. Magi tu sappo, paje ni gere massempajang nasa, aga naje megorangi lino. Malini. Banyak terjadi, Bos, kan? Awalnya ahli jamaah, tidak lama kemudian menghilang. Kenapa? Pengaruh dunia. Ya, jadi ko kampotta sukkuruki, idi oranewe yampengi tu agamata, natoro'i, cica siminggu tollo majjuma. Icassi ro atie teppe'e, cica siminggu. Makanya makkunrai wedding matollo majjuma. Itu. Nah, ki koloki majjuma tabe. Engka to maderri wasi guruntu, pura pikka matemi massempajang, nappa tama maneng masigi e. De wisseng kokki apa de to pernah ko majjuma. Tapodangngi anakta, tapodangngi bali bolata. Makkeda ko majjuma ite tamaki, kecuali metto kada penno ladde ni, saliweng ni monro. Tapi ko mega mopa lo batonro saliweng, ai tabe. Namegangngi macculewe saliweng tu narekko ne kibandingka ko koki laleng. Maccuritani magani, aga lolong, aga takkatelo masigi majjuma. Itu yang pengen tollo majjuma, tollo mengkalinga carama, icas iyo teppe, icas siminggu. Itu. Nah, iko tamaki laleng masigi, lalekki lagi masigi, nakkatobba tewe to maccurita, fala juma'ata lahu, dega jumata lolongeng. Tengkalinga pai. Tapodangngi ro paru tu rimonri saliweng. Tapodangngi. Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari, yakko menreni pakkatobba ri mimbar e, fala yatakallam minkum, aja nako mabbicara. Wa may yatakallam faqad laga, niga mabbicara maggau sia-siai, wa man laga fala jum'ata lahu. Na iye to maggau sia-siai dega jumana lolongeng essoewe. Tapodangngi menni. Makkeda dega sappo, mulo majjuma masalah dimu dega mulolongeng. Itu. Ako menri pakkatobba cuma cerita. Coba geripai. Nah, inilah pentingnya jiwa kita ini, iman kita ini perlu dicas selalu. Magai perkembangan dunia sekarang ini luar biasa. Marummo kitu mali, Pak. Sappo, atau di monro makko tu kerite sogi manenni. Idi tu ringka mopi mallaleng, kenri te mangutu. Pekko yaseng nase, aja naji massempajang engko kurui makanjai. Aga si, pokokna iya kasi taungnge mpuji. Iya kedua taungnge. Ulolongeng maneng tu curita e, Pak, ulolongeng maneng. Apa iko, Pak, mabbicara Pak jokka ite, Pak. Poleka biasa ro Malang, studi banding. Makkeda anggota ustaz, mita garo bulu e, ka maga nasai. Kaminang mega lokkoro millau asogireng, ogi e, ka manengka. Termasuk makaleleng seddi, Pak, Pak, ogi kiji e. Kada ka manengka nasai. Iya ko poleni millau asogireng, lisuni lo kamponna berhasil ni, lisuni maggere tedong, maggere sapi, baru dipersembahkan ke gunung itu. Nauzubillah, ini musyrik. Iya. Iyaro makkedana, ogi. Iya metto ogi, Pak, tattala-tala metto. Boleh ka maccarama ko Merauke, saya disuruh pakai bahasa Bugis. Abbicara itu sa, 99% orang Bugis. Lah, mega tu rugi tak tangan. Saya bergeser ke Kalimantan, ke Muara Talake. Nappa ka ko speak, pa speak ki. Namo iyaro sapirinna pa speak, Ogi to. Makkeda ka Ogi ki, pakkedai Ogi ka. Mupa pas speak nas Ogi to je. Lettu siki koro Muara Talake, wih, Ogi to mammessang koro. Ih, abbicara Ogi ki, Pak. Ogi maneng iye. Ih, loka Muara Adam, isuro to ka mabbicara Ogi ko Pak Desa. Ogi itu yo sasi. Mo ka Pak Desa Ogi itu tu. Loka Tarungkuangngi maccarama, isuro to ka mabbicara Ogi. Ogi to mega laleng Tarungku. Aku la Ogi nonroi maneng. Amo ko Tarungkuangngi mega to Ogi. Lah, pura ka maccarama, engka mani mi ka majjama. Ni ka majjama nasa, de' ka tissengnga Ustaz, ka. De' je wisseki nasi, mabbali bola ki, ka. Manengka. Onro ittana ni Tarungku, de' urupai. Bali bolaku, Pak. Kalau de' tu wisseki jamani tabu, maka dibali bola ka disasi ka lama aja na. Berubah wita tu. Coba bayangkan, Bapak Ibu yang hadir. Nah, sekarang ini kelompok pertama. Jadi, engka metto tau tu lino metto meni bawa nalalu. De' metto na napikkiriki akhirat, Pak. De'na. Lino metto meni bawa pekko carana usogi. Pekko carana saya bisa jaya. Pekko carana saya bisa banyak ini. Pekko carana saya bisa menguasai. Itulah kelompok pertama. Nah, terus kelompok dua, engka to naseng Nabitta kelompok dua, iyanaritu wabtaghi fima atakallah daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, bokongi memenni alemu untuk akhiratmu, naiyakia aja mallupaiwi linota. Ede. Kelompok dua iye. Jadi engka to tau nalellung metto, napo nomoro siddi metto akhiratna. Neke de' nallupaiwi linona. Bettuanna nangnge baca, iya ko tudang-tudangi de' gaga nataja banna tu ri wettu. Iya nangaji masigi, paja kasi makkalawa, engka lo masigi sapu. Iya, de' metto na gaga samanna de' na gaga angka'na lino, iya na mangaji masigi, na banna tauwe, samanna de' gaga angka'na lino. Nasoro maneng lo mode, meka lo masigi sapu iya. Okkoi bottingnge, iya nabbattawe laba kaya Pung Aji, kalau masigi. Engka to reka biau Pung Aji, loroni nasa, baja pasija itu. Engka to makkoro. Itu. Ri sesena pabbirjang sekarang, yang mementingkan akhirat. Segalanya tidak bermakna ketika azan dikumandangkan. Engka metto tu, Pak, natajeng metto wettue, samanna masarai narekko de' nassempajang berjamaah ko masigi. Natajeng wettue, magi de'pa nabang mangaji masigi, tette 10 ni je. Engka toni makkeda, "Kengari sillopu i matu. Kengari sillo pegawai sara itu, hei, mate lampui." Oh. Coba, Pak. Biasa tu idi pabberjamaah ko to moto subuh, de'pa narita jangnge, de'ga mennu-mennu, tappa maselaki. Muhammad i. Laba subuh e. Sekali narita jangnge, lah, nappi setengah eppa. Wih, tappa mario kitu, Pak. Jadi engka metto to makkoro, iya ko engkani tabolai iya we tajengi wettu sempajangnge, taparake madeceng Bapak Ibu yang hadir. Itu sudah dua rahmat yang luar biasa yang Allah berikan untuk kita. Neke de'na mutlak makkeda, iya ko engka to lellungi lino, de' gaga, ilellung lino, neke aja sana akhirat, aja mallupai linota. Iya napuraki massempajang, tolong sisappa dalle. Itu pada ko massepe, ko ramalangi. Engka si selletta koro, iya ko pole mattarawe, nappi mallanro. Pole pi mattarawe. Nalanro. Lettu subuh. Ko purani massempajang subuh, nambani matinro matteru. Loro moto si massempajang. Itu kelompok itu. Engka to makkoro. Engka to wita, iya ko ramalangi, malanro ko essoi, malanro toi ko wenni, manessa di nappuasa iye. Apa iya ko malanro te paling mappuasa iye sila, buka palu-palu pu yakkateddie. Sipatiri pusa, api yoloi. Iya. Engka to kalau makkoro. Engka to kelompok yang luar biasa, tapi mate ni kasi ero. Mate ni ro tau ero. Tomatoa. Makkeda magi di wade tattalanro iya ko ramalangi, naparelluki dui, nasa i de metto na iya walanro ko ramalangi, ko ramalangi tutup mettoni. Saya ini mau fokus ibadah. Kede-kede ni mala dibalanca. Na saya yako malanro ka ko na setengah ramalang, narapi esso Aha engka gajiku utabungi sesa. 1 tahun itu narapi ramalangnge ukka tabungakku, paja ka malanro. Iya. Inaseng kita ini mau fokus, Pak. Naseng meloki fokus okko mattarawe, meloki mappuasa, na cica meje sitaung iya wembo e. He, cica sitaung iya. Iya lagi naseng dessa kede paccappu ga, apalagi ramalang pemeng de ga jaminan. Makkeda jadi makkoro dicarata, yapo di naseng, nappaki sesigarusu malanro e. Nasaba to parellu pangelliwa jaju. Makkeda ro tomatoa e, iyana lino mbo matoro ko, cako tu paja sibuk. Ini pesannya orang tua ini. Iyana lino naseng matoroki, sibuk tu mbo materru, tapi coba gare idi matoro i lino, idi mo tu nonroi. Iyana idi mo matoro i lino, jaji ahera e, jaji to linota, insyaallah. Iya. To mangoto, Pak. Narapi tu sempajang, to leppa. Itu. Nengka morenno to e. He. Apalagi ko oto ta yolo e, makanja ladde tu ko to e, leppa jolo e, sempajang. Buru massempajang, to jokka si, narapi sempajang, leppaki, sempajang tau. Ina idi mi natoro lino, Pak, ciaki tu paja sibuk, poda memeng ni. Iya. Inti ampe la cikak mata, sogi. La cikak mata. Apa de mitu na pemikiran akhirat, lino mitu meni materu. Lettu tengnga benni makkalawa, baja, namba, sipokona digaya aseng. Nah, coba. Tapi ngeri-ngeraki. Dunia ini, Bapak Ibu yang hadir, sementara, akhirat selama-lamanya. Makanya narengngi gambaran contoh gurutta. Makkeda, iya ko to tuo ko lino, pada ko to mallempa. Iya ko to mallempa kadundung sibawa buah apel, iponrioloi buah apel, le perimunri kadundungnge. Ko to mallempa to? Ponriolo buah apel, iparimunriwi kadundungnge. Makkeda maneng ke patarimunri kadundungnge, kede, yapo ko lempa, tadenna taccicidi, cappu kadundungnge, tanra cappu, Pak, masempo tomi. Iya, buah apel perlu dijagai, masoli, balalai, runtu, makanja topa yanre. Ini perbandingannya dunia akhirat, Pak. Iya. Itu situ nasa ko ponriolo kadundungnge, turi mujagai ini kadundungnge naseng. Cappu imunri saddenna-denna. Laba buah apel. Makkoni tu to lellungnge lino, gangkanna laba ya akhiratna, nauzubillahi min zalik. Tabe. Saya bukan mengatakan saya ini ahli ibadah. Tapi siddi tu akkattata maneng, Pak, siddi mi tujuanna idi maneng tu, melo maneng ki suruga. Cara orang masuk surga luar biasa, Pak. Mega carana, engka tau purennui suruga cammella bere jama'na. Engka tau to purennui suruga, nallabo-laboa waramparanna untuk lellungi surugana Puang Allah Ta'ala. Engka to tau sini tu sampai dia harus berkorban, jangankan hartanya, jiwanya pun dia rela korbankan untuk mendapatkan surga, namanya mati syahid. Ya, apa tu ko candu metto ni te lino, ai kira ni sappo e, mateppa muga ji tu engka asa suruga nasa ai. Ai, mega curita ko tu. Ah, itu ustaz e macca itu cerita-cerita pole gi. Te. Pole gi nasa. Marommo tu, Pak, selleng mato mabbicara makkoro. Na iya ko engka na selleng mabbicara akhirat, te nakkeda, niga mitai, itu sudah bahasa orang kafir namanya. Tabe. Iya nakkeda pole go mitai, itu sudah bicara kafir, na itu. Yaregi makkedai, seumpamanya, de topa jega to lisu maccurita, bicara kafir maneng iya tu. Iya. Ah, makanya idi engke hadere, Pak, sukkuruki maraja ri Puang Allah Ta'ala. Iya nadapi pangobbi'na Puangnge, makalellenni sedding sempajatta narekko taniani ko masigi, subhanallah. Taperraki madeceng itu, Pak. Iya. Iyaro digawe bacana, ini tu kanyang tolo pengajian. Kura-kura sikolata tolo marengkalinga. Itu. Nah, apa iya ko engkai teppe'i na digawe paddissengeng itu semanna lumpui. Itu si ko engka paddissengeng diga teppe butai. Itu. Ini tu namaderring ka tau rajin canapa tu. Iya ko mabbicara sempajang, oh, luar biasa, tapi dina sempajang. Engka tau mako, engka tau runtu ya mako, Pak. Iya, jago mabbicara sempajang, pokokna tingkatanna luar biasa, tapi dini sekira kinri sempajang. Iya, sampai pura ka nobbi nasa unjo pada ko. Kaga nasaba dimuki makkutana mo, kawedding sa. Keaga mi akkutana roa. Naseng kegi jadi sempajang. Tapi kau wisseng mi makkeda de nassempajangi. Keda kayeri di makkutana wa, meloki ga mappasicoco, de mitu tissengi. Naseng meka mappasicoco, mbo, makkeda cocok matoga ro pahakku. Jadi makkeda kaiya, kegi mi tapasicoco, tapauni jolo. Makkeda iya pahakku, iya sengnge sempajang pada elona to mabbaju pute. Iya ko to lalo ko koca'e bungkai yakkakka aja na macarepa. Kau makkero pahatta, makkeda ka pada-pada me pahatta tu, makko matu tiap pahakku. Kalau pada-pada me pe pahangngero anakku iye. Meka tanaiki wa lemmu ga nyawata manre gagai ise mi bawang dega pabbukuna sa. De na cocok yanre ko ise bawang dega pabbukuna macarepai. Anakku itu siko oli bawang dega ise'na, nasai. Dega yanre ko makko itu, iya ko oli bawang dega ise'na. Anakku makko tu, tu kucurita bawang dega pangkaukeng. Nasedding kapang alena kan, wah, iya je namba iye. Dena nangka nolli ka monrinna, Pak. Dena nangka nobbiki. Iya, ini terkadang muncul orang Islam sendiri. Makanya pappasenna gurutta Haji Radio, imanna biasa massipi, iya metto ro asenna. Metto ro asenna, Haji Radio metto asenna. Engka mesti kena Haji Radio, iya metto ro asenna, Haji Radio. Engka siappono Pak Guru makkukuewe asenna koro munrinna Haji Radio. Nalo biasa kan apa kacece anggotana seturi radio miji makkatobbo ko masigi muka, pakanja-kanjaki. Metta mani upikkiri ka, oh, iya na imang, naseng Haji Radio metto asenna, ka icci nampe makkeda ka. Radio mi naseng makkatobbo ko naseng masigi miko. Ini almarhum kasi, insya Allah. Anaknya itu imam menggantikan. Ya, insya Allah. Nah, itu amanah sengnge imam. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, kelompok dua, dena marigaga tauwe nalellung akhirat, niki aja tallupai akhirat linota. Magai, ditusi tu nulle jaji akhirat ko dega lino. Apa iya ko engka tau dena kalawang. Massempajang matteru. Makkedai benena napodangi Nabi, "Tengkero lakkekku malasa-lasai kapang, ya Rasulullah." Makkeda, "Magi?" Naseng, "Iya ko essoi mappuasa matteru-teru. Wenniwi naseng massempajang, ciapaja." Iya ko to mangillau naseng pangelli-pangellian, terima sikkirimi, subhanallah. Iya pangelli gollamu, ambo nai naseng, "Alhamdulillah." Kai. Makkeda Nabitta, "Oh, makkogiro?" Makkeda, "Iya, najero, we, ka malasa ji kapang naseng ambo anakku, lisuni, matu pecindola." Pas lettui Nabitta tama bola, naruntui massempajang. Pura mabbere selleng, makkeda Nabitta, "Deji nakko atu nakkattai agamata." Giling iyaro burane makkeda, "Massempajakka naseng makkeda tania nakkattai agamata, kegi pale naseng nakkattai agamata." Makkeda, "Cocok, engkaro beneta madopo, we." Ka de naga nanre. Apa tu di massempajang matteru. Makkeda Nabitta, "Tegere beneta madoko." Magi, de nakko atu kutupurusi massempajang, "Fantasyiru fil ard," tatterrisiki sappa dalle halala'na Puang Allah Ta'ala. Purasi matu lo sappa dalle, terapi sutu massempajang, to massempajang si. Pada akhirnya apa? Sahabat ini gangkanna mereka insaf, loni makkalawang, nappa massempajang si, massempajang lo si makkalawang sappa dalle, pada akhirnya istrinya sudah, alhamdulillah, gemuk berseri-seri. Ini ciri contoh. Terus kelompok tiga. Engka to kelompok tiga de napaja to millo doang. Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, Puang, tarengnga kasi kebahagiaan lino, wa fil akhirati hasanah, okko akhirat arettoka kebahagiaan, wa qina azabannar, pabelaika pole apina neraka. Nah, jadi iya kongka tau makkeda wedding garo ellu yasengnge kebahagiaan lino, boleh. Iya. Silakan. Yang penting dua ini, Bapak sekalian, boleh seimbang. Ilellutui lino, ilellutui akhirat. Itu, iya kongka makkeda de tu namarigaga, Ustaz, silo sogirengnge, de namarigaga. Yang penting kerja halal. Itu saja. Tapi mega pajjama-jamata, saya itu kadang ditanya orang, "Weh Ustaz, maji na mega na mita jama, mabbalu anu toni, massu toni maccarama, guru topi, pegawai negeri topi." Dakku, "Ello doangenna usogi, berat mega wabbagiang." Pak, makkomi ri, Pak, doakku, Pak, saya minta maaf ini, saya tidak menggurui. Iya willo doang iya, Pak, willo dalle. De napajo paccio, eh Puang, tarengnga dalle hallala na barakka upake makkasiwiang. Itu selalu doa saya, selalu mengikuti itu. Pappagurunna gurutta tukku mappasantreng, yagi-agi millauna, paccioriwi upake makkasiwiang. Tarengnga dalle hallala Puang, upake makkasiwiang. Tarengnga jabatan Puang, upake makkasiwiang. Tarengnga seumpamanya aku Puang, upake makkasiwiang. Tarengnga disi-disingeng Puang, upake makkasiwiang. Itu selalu doa saya. Itu. Jadi alhamdulillah, iya ko mega dalle tu, Pak, idi meni nonroi. Engka wedding yabbageang. Tapi ko dega maka-maka, ipaumi. Kaya apa matu iya ko engka manu iya, Pak, uppanna. Kede engka, Pak. Ini tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko tau sogi malabo, cocok siseng. Tapi ko tau peddi kasi malabo, makanja mi engkalinga. Nasa gurutta Kali Sidenreng. Itu ro. Iya. Pesantren tapa, alhamdulillah. Pak Imam biasa sampai ke pesantren kita, ada santri kita dari sini, Pak, ya. Iya. Tusukkuru engka tau sogi, iya ria dalle masawala namelo. Mattelpon meni bawa jena. "Ustaz, aga perlu tu?" "Semme Pung Aji." "Iyo tajenni, 100 sa." Wih, nyameng paje kong kedui. Iya po kasi ko dia kayak tarunui jo, sase kong kana matu tu. Sekalinna engkai nallupaiki. Engka to makkoro. Itu. Makanya ada berapa sahabat itu menjadi orang yang kaya. Termasuk Abdurrahman bin Auf. Sogi. Makkeda Nabitta, ya, nasa sahabat to melo mabbangung masigi okko Madinah. Tappa luppa Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, iya pabbangung masigi e, tarima goncing." Weh. Makkeda Nabitta, ko jolo Abdurrahman, tanaiki boe. Kadi agaro ya Rasulullah, naseng, idi me bangungi masigi alaleta. Kadi makkuru niakku, tarima goncing ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, de toga na makalelletta seddikko alaleta mittama suruga. Makkeda Abdurrahman bin Auf, makalelletta seddikko alaleta mittama suruga, mau tu pekko kanja'na boleh ko to ale-alemi. Makkeda Nabitta pakkoni pale, palabani naseng ero anggotae massumbang, aga kekuranganna matu, idi na tambaiwi kada, ina tu jaji ya Rasulullah. Itulah pembangunan Masjid Nabawi di Madinah. Coba. Gitu. Nah, jadi ini mancaji aggurangngi, maka de itu nomor rigaga. Yang penting tabe. Intinna, koto sappa jama-jama, sappai dalle halala enak barakka. Ini selalu saya sampaikan ini. Makanya koto sappa jama-jama yakkutanangngi, cocok moga menurut agamata, yarega de, iyaro jolo ro. Monripi makkutanangngi gajinna, monripi. Iyaro jolo, sicocok moga agamata. Iya ko de tissengngi akkutanangngi ko to pappahangngi agamae. Maga je sappo jama-jamangnge we. Cocok moga je menurut agamata e. Kaiya ko ya desa dina cocok nasappikku ni pale na makko manni je mbo tau ada ko de wakku tu iya. Iya nabicara solangi wim, Pak. Iya, kicuk moga je naseng jama-jamangnge sappo e. Kede kakko iya ide seddi na cucu. Tappa makkeda, pikkuni na makko manni je tauwe. Ka tanre tauwe de wakko tu iya aja patama-tama ka. Ayo semakkeda makko manni tauwe de wakko tu iya. Inilah yang banyak merusak sekarang. Hati-hati ki, Pak. Iya ko mateppeki makkeda engka suruga, engka neraka, lisuki tangnga maneng matu jama-jamatta. Napurio moga Puangnge yarega de. Anatta aja tapaja tapaseng-pasengngi anatta mabangsa, "Nak, ingerangngi, ko engka jama, akkutanangngi jolo. Sicocok moga menurut agama, aja mualellu wassele, na de muitai, nacocoki moga Puang yarega de." Magai lino yonroina lino. Isalai lino he. Itu pesannya orang tua saya, Pak, dua. Dua pappasenna tomatoakke, diulle mallupai tu mauke. Mate ambo'ku, indo'ku siparingerrangi ka. Aga naseng, "Nak, aja lalo musilai sempajangnge, mupo ko rejjinna jama-jamangnge. Aja lalo di massempajang. De'ga engkatta tuwo ko di massempajang." Nappa makkeda, "Nak, aja lalo tale ko tania anutta." Tengkalinga mo? Tengkalinga mo ga, Bu? Oh, berarti de. Aja tale ko tania anutta. Ya. Ko tania tellona ititta aja talai. Tania wae galutta aja tale ko de tillaui. Tabe Pak, maniniki, ko tania kalukutta aja talai. Naseng taddenna Ustaz kai, namo tu punna edana ti nitte tu mi kalukutta taddenna jolo nappa nitte. Ina tania kalukutta aja je mualai. Iyapa tu mega pacoco alena nasai taddenna minasa, Pak. Kau itte mi ada ko namo tu punna edana nitte tu pa taddenna i. Niga ga, niga ni tu nasai. Punna edara ka de na cocok yala. Engka to pura onre mata sia, Pak, ero pangitte tello, ero makkunrai. Maka daripada sama kabbong Ustaz. Ka maka tu nyameng ko to jokka rita sinaseng lokana tauwe nanre pani ke daripada nanre pani, yala si. Turina lo tapake talamana gana te. Tidak benar. Sedangkan to mitte dui ko tengnga lalengnge, Bapak sekalian, di sini to manini bawa lo masigi, yumungkang ko masigi. Dua to yumungkang, de gaga punnana, nappa tama masigi e. Okko ki lagi bolata mitte dui ko de na manessa, ah, tabe iye. Saya bukan menggurui. Ko to runtu dui ko bolae, naragu ki, lebbi mabbariangngi ko masigi e. Wabbarengngi Puang, iya pale ko tania diku, tarengngi appalanna punna dui. Pale ko diku Puang, pakke appalangnga, amakki. Itu. Iya ko manessa tabbarengngi amakko, ko ya bareng ko masigi tettekki amang. Iya to runtu dui, aja ditalai, ko de na manessa. Itu. Engka montu tu bene macca massappa dui ya, ko mi kantona lakkainna. Dena mendika makkero. Ya, ini saya ingatkan ki. Itu. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadiri, de nacia tauwe sappa dalle untuk linona, na iyakia ya tallupi akhiratta. Jadi, ko engka na jama-jamangi runtu, sicocokni, oh, napurio Puang Allah Ta'ala. Dipertanyakan yang kedua, aga siakkutanang? Iya ko majjamaka okko, Pak, engka moga wettukku massempajang. Nah, ero. Iya ko makkedai 10 juta gaji, Mbo, tapi dega wettu massempajang, idi meni pikkiriki, lido ga tara takkattai, ahera ga. Sampai ada sahabat saya, Pak, dari Jepang. Aga napurang, nappai manenneng makkukkuewe, eganna juma yelle. Juma apa? Jadi masigi koro. Artinya kamu mabela pole ko nonroi. Tongessa gaji usah puluhan juta per bulan, tapi satu disayangkan, degaga wettu massempajang. Nappai manenna makkukue, Pak. Iya. Jadi, iya ko engka jama-jamangi runtu, iya kutanangi jolo, engka moga wettu massempajang, iyarega de. Iya ko degaga wettu massempajang mega gaji, idi meni pikkiriki, lino ga takkatta-kattai, ahera ga. Iya ko makkedaki, taddampengengka, upoji segajinna, tapi dega wettu massempajang, tabe, dunia ini sementara. Iya. Saya, keluarga saya itu, anureku dan sebagainya, upoda maneng. Iya, kutu sappa jama-jamang, Mbo. Sappa ero ke wettu massempajang. Na tania itu pabangkerruki sempajangnge, Pak, tabe. Tania itu sempajangnge pabangkerruki, tania itu sempajangnge pasala-salangngi jama-jamangnge, tania itu sempajangnge pasala-salangngi akkattai, tania. Justru itu dibalik. Iya ko ipakanjaki sempajangnge, napakanjaki tu ipakkalinotta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan coba, Pak. De na mungkin ipatuju Puang Allah Ta'ala, napasala atanna. Tidak mungkin. Iya, pada-pada di paggalungnge, ta coba gare patuju Puang Allah Ta'ala. Berikan haknya, setiap kali puraki massangki, passui sekke'na. Iya. Kalau masih tidak ini, ingat lagi, itu diuji oleh Allah. Pura siki mappani, passui sekke'na. Iya ko mappassu sekkeki, sure rekengi to mappahangnge. Aja ne di kiri-kiri bammi. Iya ko itu ko de tissengi nasa. Yang penting je manu. Apalagi ko natujui beneta makeddi. Oh. Napodangi nasa mainga-mainga ko. Ningari na tu de na mainga, sakkai passu nasa mainga-mainga ko. Ayasa. Mainga-mainga ko ambo'na. Maka naega sikarung, maka lakkainna, "He, aja mite sikarungnge, gilikko mite ro, he." Mongotang memang kuturi ti passu sakka turi tangnga, de mite monroe. Coba gare giliki mite monroe. Iya, ina tu menderri paddereke pabbalu e, apa wettunna mi turi cedde ningerra, de ningerra ko megai. Sawe magaji nappanna cedde si. Pura moto pale mega. Makkutu tu ko to malasa, namo bolo kami maddareke to, apa turimi ro bolo ningerrang, de ningerrang wettunna madising. Makkutu paddotongengnge. Itu, coba ni gare. Tapi ketika sini tu moto malebbiking ke hadere, ya kita hadapi. Seumpamanya, ingerrangi Puang Allah Ta'ala, makkeda, "We, sukkuruki je, we." Sipongekku sedding, Bapak sekalian, matterima telepon pakkutana terkait dengan zakat, nappai ciddi to pura telepongka makkeda, "Ustaz, siaga sekke'na gabaku?" Sikoa nasengnge timbangenna, sikoa karungnge. Kada kao, "Passui sikarung." Matti menero mattelepon, "Pekko Ustaz, ko melo ka paggenna tellu karung, wedding moro?" Adakku, "Nui, wedding ladde." Tapi iyaro adakku waji'e siddimi. Makkeda, "Pekko ni dua karungnge?" Ka itu dua karungnge mancaji sedekah biasa. Nappa narung ke telepon ka makkoro, Pak. Makkeda sikarung upudangi nasaba wedding mo tellu karung, ka wedding ladde, sidekka itu lebbinna. Iya. Engka to biasa naseterekeng ka gare jolo ndi sekke'na galukku. Kasiaga taduppa, jallo maneng maccenni limanna tu. Kurui sikua karung, kurui. Ih, maka pole ga galutta tantana sai. Itu sukkuru moji ro nak naseng kamu, ha? Jaji pura urekeng, ukireni ka engke sekke'na. Natana pasa kacamatana. Nasa iya ka sekke'na ka iya tu. Nasa jolo pole lisu podangi bapak e. Lettu mako kedi kan lisu. Manennengi kapang. Pekko tenna manenneng apa ini ro massu itu napikkiriki de napikkiriki monro. 10 karung, Pak, massu sikarung, aserapi ji karung tu monro e. Tapi iyaro turi massui natangnga mo tamme mapaturi mo lah, hai sikarung ambo na pakanja-kanjaki di paringerang sapu. He, siddi pasai tuju, siminggu yanre. Tapi ini ro sikarung itu rimassui napikkiriki jadi marejji memang. Gili-gili ki mita sera karung niga marekke iye. Asera karung namo maggaluki ko to malasa makna, dega ilolongeng iye ko to malasa e. Namo madisingi maloa galungnge, iya ko napastoi bosi Puang Allah Taala, dega iduppa, Puang je marekke iye. Ini tu turi biasa, upopa makkeda engka ga paggalung mita asena mabbua. Pendeng lima tegere. Niga na paggalung mita asena mabbua. Degaga. Buana mi asena nita tu. Tapahamu bacaku ro. Tena bicara tau lisa iya tania. Makkeda gammaki baca we memang lisa masipi di tadi. Saya mau ajak berpikir Bapak Ibu yang hadir, makkeda napatinro-tinroki Puangnge napabbua aseta ko galungnge, napatuda-tudangi Puang Allah Taala ko bolata napabbua aseta, massuni pole bolata, la mabbuani aseku te, buana minita. Diga mita asena mabbua apa? Itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah kita tidak berpikir hal ini, Bapak sekalian? Iya, agapi. Jadi sebenarnya ko to melo lisu maneng mannawa-nawa, degaga laleng idi tolinoe de to mainge. Iya ko paggalung me mainge, namo asena mi natangnga wedding to mainge. Siaga je tataneng. Namo accammi tu miccammi lao ro. Iyaro binewe taccammi tu. Magi napura mappasangki mulle na missa ditto. Niga malekkiro? Puang Allah Ta'ala. Coba, Pak. Saya bukan mengatakan saya ini ahli, tidak. Nekia kita selalu berdoa. Turi to melo ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Tenna polo kasi turi tuntung ya titta melo lellung ya sangi akhirat, deni yallupai lino. Makkero. Iya, apa aja nengka mite, Pak, jangankan makkeda tau laingnge, silessuretta lagi ko engka de nassempajang, maderriki manenna mite ri sesena di passempajangnge la silessureng. Aga mana passiko aku di massempajang, kerete mati. Tu, idi lagi masara, Pak, demi nassempajang silessureng, masaraki. Iya, coba. Karena kenapa sini teman-teman bikin? Itulah persoalan iman. Kita ini bersyukur Allah berikan keimanan. Tidak semua orang diberikan iman oleh Allah. Tidak semua, Pak. Orang yang diberikan keimanan itu oleh Allah, itu orang pilihan. Orang pilihan. Inatu yampengi Nabitta wettunna madang amurena, siladde bici, amure bacai la ilaha illallah, mattili de nullei. Nabici siwe kedua kalina, amure, bacai la ilaha illallah, muci camma iya pamatu menganrong-anrongi elona Puang Allah Ta'ala. Tapi mattili de nullei bacai. Pada akhirnya iteggoi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta." Eh Muhammad, taniatu idi marengngi teppe tauwe, tania idi marengngi patunjuk tauwe, namo mani to ripojimmu Muhammad, mo amuremu. "Walakinnallaha yahdi man yasha." Naiyake Puang Allah Ta'ala marengngi patunjuk tau nangkai napoelo. Sipa. Nah, ini perlunna, insya Allah kembali lagi bahwa pentingnya kita selalu menghadiri pengajian-pengajian seperti ini. Iya. Ciceng siuleng, Pak. Idi oranewe, alhamdulillah, engka to ciceng siminggu, makanya ko tollo makkajuma aja tatinro. Weh, lunra pa tinrona ko makkatobba tau. Gaga titti tu. Bebbe to dinappani. Aga nalolongeng. Makanya idi ibu-ibu, de upagguru ki, Bu. Ako pole majjuma bapak e tana-tanaiwi. Itu makkatobba. Itu pole massepe make biccu. Aga nabaca pale ora, turia muaji itu maccenne. Ero maccenne, melo wisseng, aga iyaro maccenne. Kede turia muatu. Ai, matinroi. Dia tu kan mupoleangnge. Tapi ko iya apa engka tosi natuju te ko matinro daripada ko maccuritai. Engka tosi rapa itu ko matinroi tauwe. Apa iya ko maccuritai de nenre pakkatobba de kana lolongeng. Iya tosi ko to matinro, degai lolongeng ceramah. Iya tosi ko to matinro nattitti poncingnge, siwalimi poncing tattadang ko tembok, anu, lantai to. Pikki, Pak. Iya ko matinroki nasiwalimi poncing tattadang, assuki majjenne ko talingaki. Ipikkie. Iya tosi ko to tudang rapa manemmi poncingnge, mengerroki, magaki to tudang tapi rapa manemmi poncingnge, tidak membatalkan wudu. Na iya mo ko tarakka siwali, assuki majjenne. Pikir, Pak, silakan cari, tanyakan itu. Insya Allah seperti itu yang kami dapatkan. Itu. Nah, makanya tabe, Pak, ini ri pakkatobbae aktivitas dihentikan. Di idi bendaharae aja na jolo turusu di ini ri pakkatobbae pappajai jolo. Pajai. Juma tomi waseng. Yapo ko maccarama biasa mau kita persoalan. Tapi ko majjumai tauwe, Pak, jangankan berbicara, menyisik kuku pun itu dilarang oleh agama. Onro karra'na itu yasengnge katobba. Nah, itu. Nah, oleh karena itu, sining tomatoa malebbi kengke hadere, diga senno-senno ditu pantame sai. Liwat ni kapang. Sikoni rupa, insya Allah, karena saya masih punya jadwal sebentar setelah salat Isya. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerengngi umuru malampe nato siruntu paimeng, siapparingerrangeng ri agamana Puangnge, nato pada salama lino akhirat, insya Allah. Sebagai penyampaian terakhir, jangan sampai ada anakta ingin mendaftar di Pajalele Massepe untuk tahfiz Quran. Sekarang itu sudah dibuka pendaftaran, dibuka linknya Al-Hasyimiyah. Ataukah kalau mau lebih bagus lagi, lebih baik langsung ki datang ke Massepe setiap hari kerja Senin sampai hari Jumat. Kecuali Sabtu Ahad, terus tettu mitu tette loro. Nah, ina pura loro, ini tugas petugas sekor. Itulah mungkin sebagai penyampaian terakhir, taddampengengka ko tappa sala. Wassalamualaikum.